Ngumbe ke dosene ngeno amun maraq sebut nerimaq serangan pajar niki misal. Oh, memang ndeq naraq dosene niki, Bu. Laguq balesanne langsung nerake niki. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, dengan si menyogok dan disogok, duaq-duaqne leq dalem nerake niki nini. Oh, mun ngeno jaq. Mule amun hanya 50 ribu terlalu mudah, Bapak Ibu. Dendeq mule 50 ribu, 50 jute endeng mule niki. Molahan kumene, amun 50 jute kan paling ndeq niki. Mauq tekadu umroh niki, ni. Ya, mauq tetawaf leq Ka'bah. Andai kata tetame nerake, wah, tetawaf ngono niki, ni. Lah, ni mun 50 ribu, tebantel tame nerake niki, ni. Masih terlalu anu ngono niki, terlalu murah niki, ni. Ya. Terlalu murah, andai kata maraq beruq 50 ribu terus ie tebantel nerake. Soal 50 ribu kance 50 jute, ye patuh niki. Tame-tame nerake doang ngono niki. Mbe araqan niki ne, 50 ribu tame nerake atau 50 jute tame nerake? Nah, malah dendeq niki ne, bau niki ne. Nah, ye paling bagus niki. Nah, no kembali. Oh, berarti saat no hati kita sedang gelap ngono niki ini. Ngono julu, leq tetau ati gelap niki, Bapak Ibu niki ini. Ndeq tiang paran pelungguh niki leq niki julu tanuq diriq niki ini. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. المكرمون والمحترمون, yang tiang muliakan, para ayahanda, mami-mami tiang, para sepuh masyarakat, Bapak Kepala Lingkungan, Bapak Pengulu, Ketua Takmir bersama seluruh pengurus Masjid Al-Amin. Inaq amaq tiang, selapuq semeton jarin tiang yang tiang hormati, rahimakumullahu jami'an. Alhamdulillah, puji syukur senantiasa kita panjatkan ke hadirat Allah Rabbul Izzah yang masih berkenan memberikan kita semua tambahan umur, diberikan sihah wal afiyah, wabil khusus nikmat umur dan sihah wal afiyah di malam ini kita dapat manfaatkan isi bersama dengan kembali kita sama-sama mencari rahmat dan ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui ibadah yang mulia, yakni barusan dapat menunaikan ibadah salat fardu maghrib secara berjamaah, dan kini bisa berada di majlis ilmu untuk kita sama muzakarah. Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala berkahi majlis kita semua ini. Bila ada di antara kita yang sedang sakit, keluarga kita, sahabat-sahabat kita, orang-orang yang pernah berbuat baik sama kita, semoga kiranya Allah Subhanahu wa Ta'ala angkat segala rasa sakit dan penyakitnya dan diganti dengan kesehatan yang sempurna zahir dan batin. Semoga kita yang hadir bersama seluruh keluarga kita menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang senantiasa bisa memanfaatkan segala waktu untuk meraih ridha Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang nantinya tentunya kita semua bersama mereka mudah-mudahan menjadi hamba-hamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yang husnul khotimah, yang dimasukkan surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam semoga selalu disampaikan ke junjungan alam Nabi besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta seluruh keluarga dan para sahabat beliau. Semoga kelak kita semua mendapatkan syafaat beliau di yaumil qiyamah. Amin, amin ya rabbal alamin. Jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an. Kurang lebih 9 harian lah tiang pelungguh sami sudah ditinggalkan dengan bulan suci Rajab. Di mana di bulan Rajab telah kita ketahui bersama, di sana ada peristiwa yang sangat agung, peristiwa yang sangat luar biasa, yakni adalah peristiwa Isra dan Mi'rajnya Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan telah kita berada di bulan Rajab, tentunya ada hikmah yang harus kita bisa petik. Ada pelajaran yang harus bisa kita ambil. Pelajaran apa itu? Tentunya adalah pelajaran bagaimana mulianya yang namanya solat. Karena solat sudah dipilihkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala waktu paling mulia tempat, ya, diturunkan perintahnya, lalu diberikan di tempat yang sangat agung, tempat yang sangat mulia, yang tidak pernah dijamah, dimasuki atau ditempati oleh manusia, bahkan oleh para nabi dan rasul selain Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka itu mengajarkan kepada kita bahwa betapa mulianya yang namanya solat. Mari di kesempatan yang mulia ini, tiang iring pelungguh sami untuk mengambil beberapa hikmah dari solat ini, Bapak Ibu. Di antaranya, solat ini memiliki kemuliaan sebagai apa? Nurun fil qalbi, ya. Menjadi cahaya, menjadi penerang dari hati kita. Ya. Ya, oleh Rasulullah sallam bersabda, "Sholatur rajuli nurum fi qalbihi." Solatnya seseorang akan menjadi cahaya, akan menjadi penerang di hatinya, ya. Ya, faman syaa, maka siapa yang menghendaki penerang tersebut, ya, falyunawwir qalbahu, maka hendaklah dia terangi hatinya. Kata hati terang, ya, niki kalau tiang pelungguh sami ambil pelajaran, berarti ada mafhum mukhalafah. Ya, kalau belajar ilmu, ya, usul, ya, ada namanya mafhum muwafaqah, ada namanya mafhum mukhalafah. Berarti lawanan hati terang adalah ada hati yang gelap. Ya. Sekarang kalau tiang pelungguh sami tanya diri kita, ya, kita semua punya hati. Ya, punya hati ndak, Bapak Ibu? Araq ate tiang pelungguh? Araq. Nah, sekarang kita tanya diri kita, apakah hati kita terang atau dia gelap, Bapak Ibu? Ye menah atau ye peteng ate tiang pelungguh sami kire-kire, inaq? Hah? Ye menah atau ye peteng ate tiang pelungguh niki, bapak-bapak, saudara tiang? Hah? Ustaz, ye menah atau peteng ate pelungguh? Oh, menengen mbe lekan tetaoq ye peteng menah ate tiang pelungguh, Bapak Ibu. Nanti coba begitu sampai tiang pelungguh sami di rumah, tutup jendela, tutup pintu, matikan lampu di kamar pelungguh. Kita kira ruangan niki gelap atau terang niki, Bu? Pasti gelap. Amun gelap, amun peteng ngumbe niki kamar tiang pelungguh, pasti kita tidak akan bisa bedakan antara leq tono andai kata naraq tumpukan tain sampi kance tumpukan bubur, ndeq tetaoq niki, Bu. Karena gelap. Kita ndak bisa bedakan mana tumpukan sampah dengan mana tumpukan uang niki, Bu. Semuanya rata, sama kelihatannya. Oh, berarti itu menunjukkan apa? Tempat itu gelap niki, Bu. Berarti kalau kita ingin tahu bahwa hati kita ini gelap atau terang, coba lihat, ya. Ya. Apakah perbuatan yang baik jelas baiknya, ya, perbuatan yang buruk jelas ndak buruknya. Kalau antara yang baik dengan yang buruk kita anggap sama, ya, ndeqne pedas bagusne, ndeqne pedas lengene si lenge niki, oh, berarti saat no hati kita dia sedang gelap niki. Kemarin contoh niki, Bapak Ibu, ya, waktu, ya, nyoblos, di sana ada serangan pajar misal niki. Bagaimana tiang pelungguh sami melihat serangan pajar niki? Apakah ya haram atau ya halal niki? Halal atau haram, Bu? Remeng-remeng niki. Ya halal atau haram niki? Haram, ya. Kita lakukan atau ndeq, ilanggar te atau ndeq niki? Saat kita disuruh maris marbu niki, nih, kalau side coblos ini dapat 150.000 misal. Aoq meh niki niki. Berarti saat no hati kita sedang gelap niki. Ya. Hati kita sedang gelap. Kenapa? Karena maraq si beruq, ya patuh ruene, pokoknya yang penting besoh niki yang araq ngono niki. Ya. Padahal kalau kita tinju, kalau orang yang hatinya terang niki. Oh, nih, ya. Ya, dia beli suara. Kalau menurut KPK atau menurut Bawaslu, kanggo ndeq nerimaq serangan pajar, kanggo ndeq seorang itu melakukan serangan pajar, kanggo ndeq dengan nu tesogoq, kanggo ndeq dengan niki menyogoq niki. Oh, ndak boleh niki ning. Ndeq kanggo niki ning. Jelas sehingga apa? Ndak berani dia terima. Ono berarti saat no hatinya sedang terang niki, Bu. Ya jelas ya, haramne maraq sebut sehingga dia tidak berani menerimanya niki. Ya, laguq amun teseneng, amun tecemoh ngono niki. Ya, bahkan seperti tadi kita anggap dia boleh halal ngono niki. Padahal marbuq secara hukum dunia doang ya teharoman ngono niki. Berarti itu saat itu hati kita sedang gelap gulita. Padoh maraq beruq, begitu tiang pelungguh sami masuk kamar, lampu mati, gelap gulita yang ada di dalam kamar tiang pelungguh sami ndeq tetao bedaang maraq beruq niki. Ndeqne pedas andai kata naraq tai manok, ndeqne pedas andai kata maraq niki wah tesediapan tiang pelungguh sami dulang leq derike niki. Ya, ndeqne pedas ya niki. Timbul kadang-kadang pertanyaan, "Loh, kan ite tebeng niki, ndeq tuah ngendeng niki ning, nah, ndeq." Ya. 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 Laguq memang ite ndeq tuah ngendeng, laguq ite cemuh niki. Ite demen niki. Malah kalau ndak dikasih, maraq si beruq yang satu dikasih kita ndeq, ini tetalon ate ngono niki. Ini. Maka aku jaq ndeq tebeng serangan pajar amun nunjuk tebeng niki ning, nah, ini. Ya. Nah, itu berarti menunjukkan apa? Nah, berarti kita ada seneng ngono niki. Ini. Kembali kan ite tebeng. Apakah dengan kita tidak meminta sesuatu hal yang tidak boleh itu akan berubah menjadi boleh? Nah, coba amun tegambaran mangkin, araq sopoq kanak bajang lah misal, ya, nine mame, ndeq naraq hubungan suami istri. Si nine menyatakan, "Engke siduk aku sekali," niki nine. "Ayo cium saya sekali," niki nine. Dia yang minta si perempuan, akhirnya mau itu si laki-laki. Apakah laki-laki yang disuruh mencium pacarnya itu ndeq nemu dose? Mu dose atau ndeq kire-kire? Hah? Oh, dose. Padahal kan ie tesuruq niki. Ndeq nuah ngendeng niki. Oh, dose. Oh, berarti maknanya apa? Redo fil maksiyah, maksiyah ngono niki. Amun teredo leq barang maksiat, maka hasilnya maksiat. Ya, ar-ridho fil ismi ismun. Berarti amun teredo leq perbuatan dose, juga hukumne dose. Ngono niki. Timbul malik misal untuk menguatkan aran jaq ini te melakukan pembelaan niki Bapak Ibu niki. Jadi, Ya, makat ndeqne kanggo, segerah ndeqne kanggo. Kan ite niki bantune niki, ini. Karena masalahnya, kalau memang boleh seseorang itu membeli suara, ya, kalau suara itu boleh dibeli, berarti yang akan bisa duduk di pemerintahan itu, di tempat itu, di jabatan itu hanya orang yang berduit niki, Bapak Ibu. Lalu andai kata ie ndeqne berduit, walaupun ie ahline, ie pinter, ie alim, ie adil, niki, ie ahli Al-Quran, ie ahli hadis. Tapi karena dia ndak punya duit, maraq siq beruq niki pasti ndeqne bau menempati jabatan nike. Nah, lalu kalau demikian ngumbe, apa seneng ndeq, demen ndeq tepimpin isiq dengan yang tidak ahline, ngeno niki, ini. Milih ndeq tepimpin niki isiq dengan yang zolim, ngeno niki, Bapak Ibu. Kan pasti jawabanne ndeq temele niki, Bapak Ibu. Lalu, ya, alasan berikutnya niki, Bapak Ibu, kenapa ndak boleh? Misal, berarti kalau dia diperbolehkan membeli suara, berarti itu namanya dia membeli, ya, membeli jabatan niki, Bu. Membeli kekuasaan niki. Jadi, berarti kalau dia sudah beli kekuasaan, aran jaq ie beli, bene kumbeq-kumbeq niki. Seperti tiang mangkin beli montor leq pelungguh. Haji 10 juta, pelungguh jual niki, terimaq niki haji 10 juta. Otomatis montor yang saya beli, tiang apaq-apaqkan, tepretel ngeno niki, ndeqde kanggo gedek. Karena punya tiang, tiang beli niki, ini. Tiang maraq sebut tiang jemur dia, tiang malah tiang kerem leq segare niki, ngeno niki, ini. Pelungguh ndak ada jalan untuk, ya, ngomong napi niki, Bapak Ibu. Kenapa? Karena saya sudah beli, milik saya niki, ini. Oh, begitu nanti orang-orang yang sudah membeli jabatan itu, membeli suara, yang beli kekuasaan, bene kumbeq-kumbeq kekuasaan no, ngono niki. Apakah maraq siq beruq ning ne jalankan keadilan, ne zolim atau apa, yang beli, ngono niki. Ya, tapi kalau sekarang pelungguh amanatin tiang sepeda motor, Ustaz, niki semeton, ya, tiang titip niki, ya, montor niki, silaq pelungguh boleh nikmati niki. Yang penting niki jaga bagus-bagus secara adil. Andai kata, ya, laun ne panas, ya, alih di tempat saq bau, ngono misal niki. Ini. Andai kata ne habis, amun ne buiq minyak ne isiang. Andai kata maraq siq beruq, olinya harus diketap, ketap niki, ini. Nah, ini. Amanah niki. Maka otomatis niki karena pelungguh nitip, ndak berani tiang apa-apakan, pasti tiang jaga. Oh, begitu, misalnya ada orang mau nyucuq kita. Nih, ya, kebeng kepeng 50.000, yang penting de coblos aku niki. Apa kita bilang? Oh, dendeq. Ya, aku tidak butuh ini misalnya. Yang penting nekene ku titip amanah jabatan ini sama side. Ingat, besok side harus adil. Kalau side ndak adil, besok saya tuntut pada hari kiamat niki nite. Kira-kira bani ndeq nening macem-macem niki, Bu? Ndak berani karena amanah niki. Nah, iya alasan ngono niki. Malik memang ngumbe ke dosene ngono amun maraq siq beruq nerima serangan pajar niki misal. Oh, memang ndeq naraq dosene niki, Bu. Laguq balesanne langsung nerake niki. Ini. Ar-rasyi wal murtasyi finnar, dengan si menyogok dan disogok, dua-duane di dalam nerake niki nini. Oh, mun ngeno jaq, mule amun hanya 50.000 terlalu mudah, Bapak Ibu. Dendeq mule 50.000, 50 juta endeng mule niki. Molahan kumene, amun 50 juta kan paling ndeq niki. Mauq tekadu umroh niki, ini. Ya, mauq tetawaf leq Ka'bah. Andai kata tetame nerake, wah, tetawaf ngono niki, ini. Lah, ni mun 50.000, tebantel tame nerake niki, ini. Masih terlalu anu ngono niki, terlalu murah niki, ini. Ya. Terlalu murah, andai kata maraq beruq 50.000 tu sie tebantel nerake. Soale 50.000 kance 50 juta, ya patuh niki. Tame-tame nerake doang ngono niki. Mbe araqan niki ne, 50.000 tame nerake atau 50 juta tame nerake? Nah, malah dendeq niki ne, bau niki ne. Nah, ya paling bagus niki. Nah, no kembali. Oh, berarti saat no hati kita sedang gelap ngono niki ini. Ngono julu lekan tetau ati gelap niki Bapak Ibu niki ini. Ndeq tiang paran pelungguh niki leq niki julu tanuq diriq niki ini. Mbe malik tande ati niki gelap. Dateng niki suara panggilan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, siapa punya panggilan niki? Ya Allah niki Bapak Ibu. Ya, seruan Allah. Seolah-olah yang muazin itu menyatakan, "Wahai semeton jari." Ya, andai kita ite sedang tengitung kepeng niki, Bu. Ndeq nape kepeng situng pelungguh ni maha besar. Laguq inget, Allah yang maha besar. Mete solat julu. Andai kata tiang pelungguh sami sedang jualan, di sana ada azan, seolah-olah muazin niki mengingatkan kita, "Wahai semeton, wahai masyarakat, ingat, bukan dagangande si maha besar, laguq Allah yang maha besar." Terus dua kali diulangi niki. Setelah niki baru, "Asyhadu an la ilaha illallah." Tetundeq tiang pelungguh sami mengaku, meyakini, bersaksi bahwasanya tidak ada Tuhan kecuali Allah. Amun memang tetu, lepas juluq kepeng ni, lepas juluq dagangan ni, lepas juluq pegawean ni, solat juluq mai. Malik, "Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Ya, tetundeq ite mengaku bahwa Nabi Muhammad itu utusan Allah. Amun teyakin bahwa ite ngaku Nabi Muhammad utusan Allah, ite umatne, mai solat juluq niki. Lepas juluq kepeng, lepas juluq pegawean ni, lepas juluq niki dagangan ni. No makna. Baru dateng baru, "Hayya 'alas shalah," solat juluq. "Hayya 'alal falah," mai juluq menuju kemenangan juluq ni. Ni kemenangan yang hakiki, ni kesugihan si tulen, ni kebahagiaan si hakiki niki. Malik tulangi, malik isi, "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Hei, masih bae dendot. Inget, ndeq nape kepeng ni, ndeq nape pegawean ni, ndeq nape harte bendande, ndeq nape keluargande yang maha besar. Allah yang maha besar. La ilaha illallah. Inget, amun te memang betul-betul la ilaha illallah, mai solat juluq. Pedas maraq si buru niki, Bapak Ibu niki. Bagusne, muliene untuk mendatangi solat berjamaah. Oh, berarti no hati kita sedang terang, Bu. Laguq no mun ndeq te bergeming, ndeq naraq tergerak atente, ndeq naraq rase kemauan niki, berarti saat no ie peteng. Ndeq ne pedas memenuhi, ya, menjawab azan niki maraq si beruq di sana ada kebaikan. Mau maraq si beruq sebenerne ite dapat melakukan solat sunat qobla subuh. Nilaine ngumbe? Kemuliaanne melebihi harga dunia dan isine. Laguq saat no tertutup, ndeq ne penggitan niki. Sehingga apa? Ndak tertarik kita melakukannya. Ndeq tertarik niki untuk mendapatkan kemuliaan lebih mulia dari dunia dan isinya. Oh, berarti itu hati kita sedang gelap niki, Bu. Dateng malik niki duha, tao te duha mulia, ada kesempatan kita, tapi ndak nampak niki mulia duha no, ndeq tertarik melakukanne niki. Ndeq tertarik untuk mengambil kemuliaan dalam duha no. No berarti niki hati kita sedang gelap. No andai kata ketua takmir naruh uang leq macem-macem niki, Bapak Ibu, laguq ni masjid niki peteng. Sementara ketua takmir menyatakan, "Ambil sudah apa yang ada disiapkan di sini." Mun araq nasi suap, amun araq kepeng bait niki ning. Nah, lumar sebut amun peteng niki, ni kita ndak akan tertarik baraq niki. Ni. Nah, ngeno gambaran hati yang gelap niki, Bapak Ibu. Dateng zuhur, ngeno juaq. Zuhur niki maraq si beruq, ada qobliyah, ada ba'diyah. Yang siapa yang memelihara empat rakaat qobla zuhur, memelihara empat rakaat ba'da zuhur, Allah haramkan jasadnya dari neraka. Lumar si beruq, ndeq ne pedas masih kemuliaannya niki. Berlalu saja. Oh, no, berarti hati kita sedang gelap. Kita lihat Al-Quran. Al-Quran niki mulia. Sai baca Al-Quran satu huruf, Allah akan berikan dia 10 kebaikan niki, Bapak Ibu. Laguq niki seminggu, sebulan, ya, maraq si beruq, ndeq naraq, ndeq ne pedas kemuliaan, ndeq naraq tertarik te ingin membacanya niki. No berarti menunjukkan hati kita sedang gelap saat itu, Bapak Ibu. Laguq maraq siq beruh araq kesempatan, marbu kita baca, kita ingin mereka mulai pedas kemuliaan Al-Quran niki. Nanti dia yang akan membela kita, nanti dia yang akan menerangi kubur kita. Niki, ini tertarik kita. Oh, berarti saat nu nyekene terang. Oh, menengeno kembali, Bapak Ibu, hati kita pernah gelap, hati kita pernah terang. Neke jadi masalah, mbe kuatan peteng kance kuatan meneh niki. Iya, malik jadi pertanyaan yang ada diri tiang pelungguh. Mbe kuatan meneh niki ini. Berarti semakin jelas nampak kebaikan-kebaikan maraq siq beruq niki. Kebaikan solat sunat, kebaikan solat fardu berjamaah, kebaikan dalam baca Al-Quran, kebaikan ada di majelis ilmu. Ngono niki. Ini maraq siq beruq terus bus terlaksana, kita tertarik, tertarik terus, malah merasa rugi kalau ndak mendapatkannya. Berarti itu hati kita nanti lebih banyak yang terang niki. Laguq semakin maraq beruq suatu ketika ngono niki, di, ya, ndeq naraq angen te, ndeq tergerak melakukan kebaikan, berarti itu hati sedang gelap. Om, dengan apa jadi penerangnya? Ini solat. Pasangkan lampu kalau gitu, carikan lampu yang terbaik. Berarti apa? Kerjakan solat yang terbaik. Ini yang baik apanya? Niki antara lain, adeqne bagus waktu toq tegaweq. Dendeq gaweq solat leq waktu tahrim. Ya, ataupun sekalipun niki leq waktu karohah, dendeq ngono niki. Ini, ya. Ya, cari di waktu afdol atau leq waktu takhyir niki ini, ya. Terus apa? Carikan malik tempat pelaksanaan yang paling mulia. Leq mbe? Leq masjid ngono niki. Ini, ya. Nah, dendeq leq sesuatu hal yang sembarangan. Andai kata ibu-ibu misalnya walaupun di rumah, amun bu rumah yang khusus ngono niki, di satu ruangan jadi masjid tiang pelungguh ngono niki. Ini seperti ada dulu sahabat waktu nike rumah beliau niki ketepatan antara rumahnya menuju masjid diselangi oleh kali niki. Di saat datang bah, ya, air bah niki, air banjir belabur, dia nemu aning masjid niki. Sehingga dia merasa rugi. Sehingga apa, dia datang kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, ini kalau datang banjir, saya tidak bisa datang ke masjid untuk memenuhi solat berjamaah. Kalau gitu ya Rasul, kami minta ya, mohon ngiring agar dia ya pilihkan kami di rumahku nanti untuk melakukan di mana tempat aku solat niki." Ani Rasulullah SAW pergi ke rumah sahabat nike, lalu sampai di sana dia pilihkan, "Di mana kamu khususkan tempatmu melakukan solat?" "Oh, di sini ya Rasulullah." Akhirnya Rasulullah SAW di sana melakukan solat, langsung dimakmumin oleh para sahabat. Jadi di saat banjir datang, dia tidak dapat ke masjid, di sana tempatnya solat. Niki, Bapak Ibu. Anu berarti dia sudah pilihkan tempat yang bagus niki, Bapak Ibu. Ya. Nah, terus napi bagus juga cara pelaksanaannya. Ya, berjamaah terus ngono niki. Ini. Coba sebagai ibroh, sebagai pelajaran tiba tiang pelungguh sami. Bagaimana para salafus soleh niki dalam menjaga solat niki, Bapak Ibu. Dalam menjaga, ya, tempat solat niki, terutama masjid niki. Disebutkan, ya, di dalam kitab Tabaqatul Hanabilah juzuk 1 halaman 141, qala Sa'idul Musayyib, berkata Sa'id Al-Musayyib. Apa kata Sa'id Al-Musayyib? "Ma azzanal muazzinu munzu salasina sanatan illa wa ana fil masjid." Tidak pernah azan seorang muazin munzu salasina sanatan, sejak 30 tahun. Itu selama 30 tahun itu belum azan muazin illa wa ana fil masjid, kecuali saya sudah berada di masjid niki. Oh, coba bayangkan lima waktu niki, Bu. Selama pira no? 30 tahun niki. Ini. Pokoknya ndeqman azan subuh, zuhur, asar, maghrib, wah araq di masjid. Ini betul-betul apa? Dia sambut niki. Dia agungkan yang namanya solat. Dia maraq siq beruq sambut kedatangan solat. Belum waktu, belum azan, sudah ada di masjid. 30 tahun niki. Itu wah ndeq sebulan ngeno. Wah ndeq seminggu siq lima waktu niki, Bapak Ibu. Ya. Ya. Wah, ndeqman muazin. Oh, wah, piran no tiap malem Senin amun araq pengajian niki ni, leq Isya niki ni. Alhamdulillah lah ngono niki ni. Wah, lah ngono niki ni. Dia laguq siq istiqomah niki ni. Setiap malem Minggu niki ni. Ada maraq beruq niki ni. Ni kan Isya kan ndeqman azan, wah, ite leq masjid, leq kan magrib malah niki ni. Alhamdulillah niki, Bu. Nah, laguq ni masih, ye jauq muni jane leq lime waktu niki. Lime waktu niki maraq beruq selama 30 tahun non stop. Ite mane-mane neke siq seminggu niki, dakaq jaq bilang malem Minggu, tetep ndeq. Malem Senin tetep ndeq. Niki. Oh, pernah saya ndak hadir, pernah niki tidak mengikuti majelis taklim. Oh, berarti maraq siq beruq ndeq neman istiqomah ngono niki. Noh, selama 30 tahun. Ada juga di dalam kitab Syiarul Alamin. Ya. Juzuk 5, halaman 204, halaman 24 niki. Qala Rabi'ah bin Zaid. Rabi'ah ini, ya, sahabat Nabi Zaid. Apa katanya? "Ma azzanal muazzinu li sholati zuhri munzu arba'ina sanatan illa wa ana fil masjid illa an akuna maridhan aw musafiran." Sejak 40 tahun ini malik niki, ini. Sejak 40 tahun niki. Belum azan muazin, ya, di untuk sholat zuhur, kecuali niki saya sudah ada di masjid. Ya, kecuali kalau saya dalam keadaan sakit atau dalam keadaan musafir. Maknane, pokokne selame ndeqku sakit, selame aku tidak musafir, nusiq kujaga sholat zuhur niki, ya, ngumbe ruan kujaga selame 40 tahun, pokokne ndeqman azan, wah, tunggungku leq masjid niki ni. Kecuali waktu sakit sama waktu musafir doang pun ndeq niki ni. Ini berarti ada yang lima waktu, ada yang ngambil istiqomah satu waktu niki, Bu. Ada lagi di dalam kitab Wiqayatul Iyan, juzuk 2, halaman 257. Di sana juga qala Said Musayyib, "Ma fatatni takbiratul ula munzu khamsina sanatan," niki. Sejak 50 tahun niki ni, tidak pernah luput dari diriku untuk takbiratul pertama dengan imam niki. Sejak pire? 50 tahun niki. Ni sine jaga apa? Jaga solat berjamaah ne niki, Bapak Ibu. Ndeq nuah keles mane-mane sewaktu niki. Pire ni? 50 tahun niki. Ni. Ni maknane apa? Pelajaran semacam niki, ya paling ndeq ite si rajin ngono niki, ndeq te ujub lah ngono niki. Ya, kenapa? Karena ternyata ada yang lebih hebat, ada yang lebih istiqomah ngono. Dan barangkali di sana kita akan maraq siq beruq, ya. Nanti akan memilah, ya, atau akan mencari kire-kire mbe kulekan mulai. Ndeq tebau maraq siq beruq niki, ning berada leq masjid ngono niki sebelum azan, paling ndeq ngono. Ya, ada waktu solat maraq siq beruq, ndeq tuah keles takbiratul ihram te ngono niki. Ndeq tebau selapuqne, mungkin mbe leq subuh pileq juluq salah sopoqne jadi amalan andalan tiang pelungguh niki ni. Ya, ini untuk apa? Untuk melakukan riyadhah, untuk melakukan latihan untuk mau jadi baik niki, Bapak Ibu. Untuk apa? Memelihara yang namanya solat niki. Ada di sana Waqi' bin Jarrah, "Kanal A'mash qariban min sab'ina sanatan la tafutuhu takbiratul ula," niki. Amun A'mash hampir selama 70 tahun niki nine. Ndeq nuah sekalipun keles takbiratul ihramne niki nine. 70 tahun niki, Bu. Ya, ndeq nuah keles mane-mane sewaktu niki ni. Tetep ye mauq doang takbiratul ihram bersama imam niki ni. Terus di sana ada juga, ya, Ibnu Sama'ah. Apa kata beliau? "Makastu arba'ina sanatan lam tafutni takbiratal ula illa yauma matat ummi," niki ni. Sejak 40 tahun aku ada, ndeq nuah masih keles takbiratul ula, kecuali hanya sehari, waktune mate inaqku leq tono niki ni. Waktu dia meninggal ibunya, di sana ndeqne mauq takbiratul ihram beriok kance imam. Ye tono tono mauq masbuk niki, coba Bapak Ibu. Pire no? 40 tahun niki. Ini. Ini coba kemuliaan bagaimana mereka menjaga atau mengagungkan solat niki, Bapak Ibu. Terus ada di dalam kitab Az-Zuhdu lil Imam Ahmad bin Hambal, halaman 249. Oleh Adi bin Hatim nyatakan, "Ma jaa waktu solati illa wa ana ilaiha bil aswaq." Tidak pernah datang waktu solat itu kecuali saat mu datang aku sudah merindukannya. Niki. Allahu Akbar niki. Araq ndeq rase rindunte niki terhadap solat niki, Bapak Ibu? Niki sang mungkin marburu ndeq tebau ning jaga ndeqman azan atau ndeq tebau ning tetep istiqomah, ya. Ini doang temasbuk. Nah, kire-kire niki ni malik araq si paling ringan niki. Amun tebit pelajar kan ini, pernahkah kita merasa merindukan datangnya solat niki? Karena solat niki suatu hal yang mulia. Solat niki sebagai ajang tiang pelungguh sami bisa langsung berkomunikasi dengan Allah Subhanahu wa Taala niki. Mula wajar terinduang niki. Ini wajar terinduang mula niki. Ini. Mangkin mohon maaf, andai kata naraq sopoq suami istri, misal Bapak Ibu, semamaqne to leq Mekah, ya, seninaqne leq deriki. Terus ada misalnya jam tempatnya berkomunikasi, budi waktu misal. Kire-kire niki araq ndeq rase rindu te, "Ni jaq, baris ni jamne mene keliwatan ndeq kumu ngeros. Soalne tidem ni, lalu yuhan ning masjid leq tono leq Mekah." Niki ning. Pasti dia jaga niki, bukan apa rindu niki. Lah ni, maraq baruq niki, solat, maraq seburuq dateng waktu solat, maraq baruq niki. Pernah ndak kita merasa rindu niki, Bu? Ngangenan niki, ni, ya. Ya. Seperti maraq baruq ite merindukan, ya, mau berkomunikasi dengan orang yang kita cintai niki. Ya. Pernah ndak niki, ni? Nah, apa kata beliau lagi? "Wa ma dakhala waktu salat qattun illa wa ana laha musta'iddun." Tidak pernah datang waktu salat sekalipun, kecuali begitu datang, sedeqman datang no, wah, aku siap-siap niki, niki. Ya. Sudah aku siap. Wah, siap ite berwudu, siap ite niki, ya. Ite kan kadang-kadang mohon maaf niki, ya, wah datang waktu, ndeqman azan, ndeqman azan. Wah azan, aro ndeqman iqomat niki ning. Nah, wah iqomat, baruq tekesusu kadang-kadang. Laguq agak lah mendingan niki, araq sampai salam imam, ndeq naraq man muli siap niki. Kenapa niki disebutkan niki, ya, di dalam, ya, Rusfatus Sufah niki? Apa nih? "La takun mislal abdis su." Dendeq jadi hamba si su, hamba si lengi niki nih. Ngumbe hamba si lengi no, "La ya'ti hatta yad'uwa." Ndeqne mele datangi solat no kecuali amun araq azan. Amun ndeq naraq azan, ndeqne mele dateng niki. No coba niki. No teparan ya mun masih karena ite tepanggil ampoq te dateng, no masih kategori hamba su niki nih. Ngenilah gambaran niki Bapak Ibu. Araq dengan tutuq bagus nih ite. Beng nite sekenoq sekeneq sine bantu ape kesulitante niki ni. Satu ketika amun ndeqne tesuruq ketuq ning anu, ndeqne mele dateng niki. Malah tundang doang ndeqne dateng niki. Ape ongkat temen pada manusie niki kire-kire Bapak Ibu? Ni jaq orang ndak punya terima kasih, ndeqne tao bales jase niki ni. Ngeno laloq bagus nah. Mun ndeq ni muni, dengan lain muni niki. Orang yang akan niki berkata niki, Bu. Ni jaq tulen die padahal siq taune sahabat leq ie. Sampai ni waktu susah, waktu ne tundang, ndeqne mele dateng niki ni. Ni jaq manusie ndeqne tao bales jase niki ni. Nu kan parante ie sahabat lengi niki. Nyocok ite mohon maaf niki. Ya, amun tebandingan masbuk kepada niki, ite mun kepada Allah Subhanahu wa Taala ndeq tebu ukur, ndeq tebu itung ngumbe bagusnya Allah Subhanahu wa Taala. Saat ne dateng perintahne niki maraq beruq ndeq tetelengoq ngono niki. Ni nyocok teparan abdus su niki ni. Ke ngumbe malik wah tundang malik ndeqne dateng-dateng niki ni. Ni. Nah, inilah maksud kita untuk ngambil ibroh maraq si beruq untuk mengukur diri. Dendeq seluan baraq dengan, misal araq dengan maraq siq beru wahne azan, masih doang ne begawean, side denye hambe celeq, side hambe jahat, side hambe suq, dendeq ngono niki, ni. Besiaq ite lon kance niki. Ni leq diriqte niki, Bapak Ibu. Sebagai apa? Sebagai cerminan leq diriqte niki. Ite mbe toq kategorinte? Apakah ite termasuk hamba si merindukan solat, yang cinta solat, maraq beru niki, ni? Ya, atau maraq siq beru, ite niki termasuk orang yang bagus solat, ngono niki. Ite sekedar memelihara solat, atau ite sudah mendirikan solat niki. Ni. Soalne araq niki dengan tingkatan mengerjakan solat, araq wah dengan si levelne mendirikan solat, araq orang yang cinta solat, araq dengan yang merindukan solat niki. Ni. Nom noh merindukan niki jaq, yen ndeq neman-man ngono niki wah beq isiqne, ya, sambut, isiqne bersiap-siap niki menyambut kedatangannya niki, Bapak Ibu, ya. Ha, ini tingkatan-tingkatan orang di dalam melaksanakan perintah Allah Subhanahu wa Taala. Karena kembali niki, solat niki tepetaqang waktu si paling mulia. Mbe niki adalah bulan Rajab. Rajab niki leq samping ne bulan hurum dinisbahkan dia menjadi apa? Rajab Syahrullah niki. Syahrullah niki, ni. Terus taoqne terimaq solat niki, ndeqne pade kance solat, apa, kance puase. Puase dia terimaq di dunia. Perintah zakat diterimaq di dunia melalui malaikat Jibril. Laguq niki mun solat langsung teundang sendiri Deside Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dipilihkan tempat yang paling mulia niki. Ya. Nah, ni maknane apa? Karena agungnya yang namanya solat niki. Karena solat sangat amat luar biasa niki kemuliaan. Sungguh lueq gati kemuliaan-kemuliaan, keistimewaan, dan kemuliaan itu semuanya kita sangat butuhkan, baik niki di dunia, lebih-lebih nanti di akhirat. Niki misal masjid niki, Bapak Ibu. Kelihatanne maraq niki bangunan mati kelihatannya niki, Bu, misal ya. Ndeqne tao ngeraos, ndeqne tao maraq siq beru sili masjid niki. Nah. Amun tao sili niki, ni. Hei, jamaah, piaq de doang aku niki, ning. Lungkun ndeq disiq aku, jemaah awas, leq jelo kiamat ku lindes side niki, ning. Samungkin amun maraq nu niki, ni. Ya. Gemetar tiang pelungguh sami niki, Bapak Ibu. Memang seperti niki, laguq nanti pada akhirnya, pada saatnya, dia akan dihadirkan dan dia bisa membantu tiang pelungguh niki, Bapak Ibu. Apa leq derike? Niki antara lain orang yang dijanjikan untuk mendapatkan naungan di saat tidak ada naungan kecuali naungan Allah Subhanahu wa Taala pada hari yang sangat panas niki. Di saat tidak ada satu pun orang yang peduli dengan kita dari manusia, baik itu saudara kita, istri, suami, anak kita. Niki, ini. Siapa itu yang dijanjikan? Itu salah satunya adalah rajulun qalbuhu mu'allaqum bil masajid. Niki, ini. Seseorang yang memiliki rasa rindu niki, selalu terikat dia punya hati dengan masjid niki, Bapak Ibu. Pokokne sekediq-kediq masjid niki. Dia ingin mabuk lalo naning mbe jauq. Ke, baris nene ke nukaning bil. Kira-kira mun ku tedit siq zot masjid mbe ku tao solat. Masjid jadi ingetannya, patokannya niki, Bapak Ibu. Nanti dia pulang, ke niki wah hampir megrib, masjid mbe ku tao. Oh, ni datang balik, oh, bare wah masjid leq bale tao ku solat, bau wah datang itu. Ni sekediq masjid, masjid. Amun ite kadang orang banyak apa? Aro baris wah leq bale tao tesolat niki ni. Ben wah beleq waktu malik berniat leq bale niki. Berarti ini belum kita bisa memelihara yang namanya, ya, solat atau tempat pengerjaan yang paling bagus niki, ngono niki ini. Ya. Nah, ini kembali niki solat adalah suatu hal keuntungan tiang pelungguh. Untung naraq solat, amun ndeq naraq solat niki susah wah tiang pelungguh sebenarnya niki. Jadi, ya. Nah, laguq makat misal malik niki timbul pertanyaan niki sebagai koreksi leq tiang pelungguh sami. Ini suatu ketika araq rasa geger te, araq rasa semangat te, araq rasa kesungguhan te untuk ingin tetap memelihara solat. Lalu satu ketika ini telang sama sekali redup niki, Bapak Ibu. Oh, Tentu di sana jawabannya bisa jadi niki nih. Kemungkinan di saat tiang pelungguh sami niki ada semangat tinggi, oh saat nu atinte jiwante kenyengkene bersih niki, Bu. Jiwante kenyengkene terang. Maraq baruq. Ya, oh berarti sebalikne, leq saat ndeq naraq angente niki, ya, berarti nu sang kadang-kadang mungkin barangkali hati kita yang tertutup. Isiq apa? Isiq dosa salah niki. Kembali maraq baruq, tame niki misal, uang serangan pajar masuk dalam perut kita, Bu. Ye jadi daraq, ye jadi daging, melekat barang haram nu leq awakte niki. Usang ye jagene sebab ampoqne tertutup ngono niki, Bapak Ibu niki. Oh, menung nembe bersihkan. Kita kuat istighfar ngono niki. Nah, ini terangi dengan apa? Menung malik pasang balon solat yang terbagus. Yang kedua bagaimana? Dendeqne terbagus, luweqan malik pasang balon ngono niki. Ini maraq masjid niki semakin luweq balon nyale niki, semakin terang tempat niki, semakin terang tempat niki, semakin jelas niki. Bersihnya masjid, mbe siq kotor niki semakin jelas niki. Oh, menung mbe perbanyak malik pasang-pasang balon solat. Dendeq cukupkan dengan solat fardunya doang. Qobliyah, rawatib muakkadnya, rawatib gairul muakkad. Nah, niki, ini solat ya, gairu rawatib nah, ya. Ya, maraq duha, ya. Nah, begitu juga tahajud, ya, yang gairu rawatib, sila niki. Hidupkan, hidupkan, ya niki, niki. Semakin lueq idup-idup niki, solat-solat tiang pelungguh niki, insya Allah semakin terang hati kita niki. Ya, lu ndeq derike akan kene ite leq dalem ayat, "Innas sholata tanha anil fahsya'i wal mungkar" niki. Sesungguhnya solat itu akan mencegah diri seseorang dari perbuatan keji dan mungkar niki. Wah, ndeqne mungkin ning gawe salaq. Ya, kenapa? Karena solat itu sendiri yang menahannya niki, Bapak Ibu. Kenapa? Karena wah bersih. Kembali maraq beruq, amun dengan no bersih, pasti dia akan nyaman di tempat yang bersih. Sebaliknya dengan kotor, ndeqne nyaman leq tempat bersih niki. Ini. Nah, ini amun tiang pelungguh sami kotor, tangkongte, badante niki, ndeq tenyaman berada di masjid niki, Bapak Ibu. Tapi kalau tiang pelungguh sami bersih, ya, leq deket dengan nyaman idapte. Ya, leq deket seninaq semamaq nyaman idapte. Lamun te kotor, leq deket seninaq semamaqte doang niki ndeq tenyaman niki, Bu. Tesuruq deket doang, nitian. "Hei, aku masih kotor nih, Kak." Niki nih, ya, niki. Nah, nu gambaran orang-orang yang bersih-bersih dari dosa, orang yang sudah bersih hatinya dari pikiran-pikiran yang negatif niki, Bu. Dia akan nyaman berada di dekat Allah Subhanahu wa Taala, di hadapan Allah yang Maha Suci. Dia akan nyaman niki di depan Al-Quran yang bagus. Dia akan nyaman di solat duhanya, dia akan nyaman di solat tahajudnya niki. Ini. Leq siq bagus-bagus tu nyaman niki. Sebaliknya tu ndeq nyaman. Amun leq tokor ngerumpi leq gardu ngono, ndeq nyaman leq derike, Bu, niki. Kenapa? Karena sudah bersih niki. Nah, ini sebagai tolak ukur tiang pelungguh. Jadi mudah-mudahanlah dua hal niki ya, yang tiang pelungguh sami ambillah hikmah ngono niki. Jadi ya, bagaimana untuk mengukur ya, apakah atente terang atau gelap, apakah jiwa kita bersih atau kotor, niki. Ya, lekan jadi barometerne lah leq tiang pelungguh sami niki leq dalam solat tiang pelungguh niki. Jadi, sehingga andai kata jawabannya terang, sudah jawabannya bersih, mari kita berusaha untuk pertahankan. Kalau jawabannya di antara kita niki misalnya lebih banyak gelapnya, mari coba kita berusaha hidupkan, terangi-terangi ngono niki. Andai kata dia kotor jiwa kita, mari kita berusaha bersihkan, bersihkan. Karena nikilah yang akan punya kaitan nanti dengan datangnya bulan Ramadan. Amun wah suci bersih pikirante leq bulan Rajab, Sya'ban ni, insya Allah besok di Ramadan kita akan mendapatkan ketenangan, kenyamanan dalam ibadah. Ya, kita akan dapat kenyamanan, ketenangan dalam dekat dengan Allah Subhanahu wa Taala. Kita akan mendapatkan ketenangan, kenyamanan berada di depan Al-Quran niki, Bapak Ibu. Tapi kalau saat niki di bulan Sya'ban niki masih belum kita bersihkan diri, ya, ndeq teman mele taubat, ndeq teman mele tinggalkan dosa salah niki. Ndak ada keinginan untuk meninggalkannya, maraq beruq niki ini. Maka niki jiwa masih kotor, maka marbu, jangan-jangan itu nanti yang menghalangi kita untuk mendapatkan kemuliaan daripada bulan Ramadan. Makanya Rasulullah SAW sudah mengingatkan kepada tiang pelungguh sami dalam hadis beliau, "Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi ilal ju' wal atash." Lueq dengan saq mauq bedait kance puase Ramadan, dia dapat puase Ramadan, laguq ndeqne mauq ape-ape lekan puase Ramadan niki, kecuali hanya sekedar lapar dan dahaga. Wa kam min qaimi Ramadan, lueq juga dengan si melakukan qiyamu Ramadan, salat tarawih niki, menjaga malam-malamnya, tapi apa? Laisa lahu min qiyamihi ila sahar. Ndeqne mauq ape-ape lekan salat tarawihne, jage malemne, kecuali enggaq lelahne meleng, lelahne bejage doang. Kemuliaan dia ndeq dapat. Kenapa? Itu mungkin barangkali jawabannya seperti tadi, jiwa masih belum bersih, ngeno niki. Ite ndeq teman membersihkan diri, ndeq teman siap menyambut sucinya bulan suci Ramadan niki, ngeno niki. Jadi, kamu tuah siap, insyaallah ye tuh akan mendapatkannya nih. Mudah-mudahanlah Allah Subhanahu wa Ta'ala bukakan pintu hidayah, taufik kepada kita semua untuk, ya, mau membersihkan diri kita, ya, diberikan kesempatan untuk bisa membersihkan jiwa kita, membersihkan hati kita dari berbagai macam kotoran-kotoran yang bisa menghalangi kita dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, ya, bulan Rajab yang sudah lewat, bulan Syaban tempat kita berada saat ini menjadi bulan yang diberkahi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, dan mudah-mudahan kita semua nantinya dipertemukan dengan bulan suci Ramadan dalam keadaan sehat wal afiah, dalam, ya, memiliki semangat yang tinggi dalam menjaga hari-hari dan malam-malam Ramadan dengan melakukan berbagai kemuliaan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Barangkali ini, ya, yang dapat tiang iring pelungguh sami dalam kesempatan niki. Ampure agung kalau ada hal yang kurang berkenan, lebih-lebih, ya, ini terutama dari panitia yang seharusnya di minggu kemarin terisi, laguq niki, ya, terisi di malam Senin niki, ya. Ini barangkali ada hal yang terganggu, ya, lekan aktivitas yang seharusnya mungkin ada kegiatan yang lain. Niki mohon maaf, sehela, ya, helasan. Mudah-mudahan kehelasan tiang pelungguh sami untuk hadir di majelis ilmu ini, ini yang membuat kita semakin saling mencintai, saling menyayangi, dan mudah-mudahan kumpul kita di sini, mudah-mudahan niki yang akan menyebabkan nanti kita bisa kumpul di surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu bissawab. Amun ndeq naraq masalah, barangkali niki, Bapak Ibu, wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yang mau tanyain masalah salat Jumat, salat Jumat yang berjamaah. Bagaimana cara kita menegur khotib yang salah? Apakah saf pertama, saf kedua yang seharusnya menegur? Kalau saf pertama, kedua yang tidak menegur, apakah bisa saf yang belakang yang menegur? Dan bagaimana cara kita menegurnya? Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, salat Jumat saat khotib, ya, sedang membaca khutbah. Di sana diingatkan sebelumnya, sebelum mulai khutbah, biasa oleh tukang muazin niki membaca hadis, ya. "Idza qulta li sahibika ansit wal imamu yakhtub faqad lagot," di sana, ya. Apabila ada seseorang berkata kepada saudaranya, "Diem," ya, padahal waktu itu khotib sedang membaca khutbah, maka yang menyuruh temannya diam ini, ya, itu menjadi Jumatnya menjadi lago. Ya, "Waman lago fala jum'atalah," dalam satu riwayat. Siapa yang dapat lago, berarti seolah-olah dia tidak Jumat. Berarti seolah-olah tidak sah Jumatnya. Ini yang menegur, bagaimana yang ditegur, ngono niki siaq ngeraos. Nah, lalu sekarang bagaimana kalau khotib yang salah? Ye nine tegur. Nah, yang disalah, salah apa dulu? Kalau memang rukun yang dia tinggalkan, ngono niki, maka wajib diingatkan. Siapa yang mengingatkannya? Yang inget, ngono niki. Ya, yang mengingatkannya adalah yang inget, ngono niki. Amun si lupaq leq julun ndeqne betelengoq, ngono niki. Walaupun dia ada saf di pertama, saf kedua yang inget dia tahu di sana ada rukun yang tertinggal, maka yang di saf kedua, ngono. Ngembe ntan ingetan, baca, karena itu posisi daripada khotib khutbah itu sama seperti sholat. Ya. Ya. Kalau sholat zuhur berapa rakaat, Bapak Ibu? Empat. Jumat berapa rakaat? Empat juga niki nih. Mbe si empat no, dua rakaat sholatne, dua khutbahne niki. Sehingga menjadi empat tetep ya niki. Karena Jumat no pengganti zuhur. Yang namanya pengganti pasti sama dengan yang diganti, yang digantikan. Sama-sama empat niki nih. Nah, ini. Nah, yang kaq ampoq ndeqne kanggo ngeraos beruq niki. Ini. Kan kembali maraq beruq, amun te sholat zuhur, ite muq dua rakaat, araq batur te ngeraos. Tedoq niki ning te. Leq sholat zuhur niki, ngumbe hukum sholat te sing no tedoq? Batal. Nah, iye patoh nih, ya. Imam kencekene khutbah niki, araq batur te ngeraos, tedoq niki ning te niki. Yang pun menjadi lago ngone no niki. Oh, meneng-meneng mbe ntan te, amun salah. Oh, ingat, amun imam salah di sholat zuhur atau di sana ini, ya seharusnya dia sujud kedua, ya langsung taek tiba rakaat berikutnya, mula ning tokol dua antara dua sujud ngono niki. Naik dia. Oh, si makmum dia mengatakan tokol, dendeq ngono niki. Jangan bilang duduk. Maka dibilang apa? Subhanallah. Oh, begitu juga di sini. Waktu imam misalnya lupa, ya, salah satu rukun daripada khutbah. Apa rukun khutbah? Misalnya ndeqne baca selawat, ngono niki. Subhanallah. Ndeqne paham imam niki. Apa toq pelehne? Sallu ala nabi, ngono niki. Ya. Baca selawat, ngono niki. Oh, rukun khutbah niki adalah, ya, memintakan ampun orang beriman. Ndeq naraq isine niki, ya. Subhanallah. Nah, leq khutbah kedua, ya. Ndeqne paham leq tono, Allahummaghfir lil muslimin, ngono niki. Ini. Istaghfiru lil muslimin. Namun ndeqne paham ngono niki. Ini. Ya. Seperti niki patoh maraq baruq, imam salah. Misal niki, entan membaca, ya, seharusnya, ya, leq waktu membaca Atin, misal niki nih. Illalladzina amanu wa amilus solihati wa tawasau bil haqq. Niki nih, nih. Bebaca subhanallah. Ulang, ya, lekan pertama niki. Malik ne kelecang, dendeq ke subhanallah, subhanallah diriq ngono niki ini. Ya. Wah, tuntun, talqin ya kalau gitu niki ini. Dengan apa? Illalladzina amanu wa amilus solihati falahum. Nah. Ngono niki ini, ya. Tu lekan aturan. Ndaq laun niki, Pak Khotib, side ni ndeq deman baca tahmid, ndeq deman baca istighfar, tinggalan de rukun. Oh, patoh maraq beruq niki, imam, salah niki bacaan ayat de. Nah, seperti itu ngono niki ini. Jadi ya araq cara seperti sholat, karena niki makom daripada dua khutbah itu sama seperti dua sholat. Angkaq araq sebagian pendapat, amun ndeqne mauq niki, ya, mengikuti khutbah, wah taek niki, wah beq komat, ampoqne taek masjid niki. Ngumbe dengan nu niki nih. Maka menurut sebagian pendapat, silahkan ne sholat, tetep niat ne sholat Jumat dua rakaat, laguq bares imam salam, ie beromboq dua rakaat niki. Empat rakaat jarine niki. Ini. Ie teparan sholla bila nawa, nawa bila sholla niki nih. Si niatanne sholat ndeqne gawe, si ndeqne niatan, ie gawene. Ngene kan ie berniat sholat Jumat, laguq ndeqne dua rakaat sholat Jumat. Zuhur si ndeqne niatan, ie gawene. Nah, ie teparan sholla bila nawa, nawa bila sholla niki. Jelas niki? Nah, Anulah sebagai gambaran. Jadi apa? Begitu indahne ite leq dalem Islam niki. Jadi leq saat te mengingatkan ada cara ngeno niki ini. No pelajaran di luar solat, amun batur tesalaq harus tepilih ngumbe care si bagus ngeno niki. Ndaq bares wah niate doang bagus, laguq carene ndeqne bagus, entan teingetan ndeqne mele terima ini. Nah, nu adalah pembelajaran di sana niki ini. Bapak Ibu jamaah kaum muslimin muslimat rahimakumullahu jami'an, barangkali niki yang dapat tiang iring pelungguh sami dalam kesempatan niki. Mudah-mudahan sekali malik ya, kehadiran tiang pelungguh sami, keikhlasan tiang pelungguh berada di majlis yang mulia niki akan menjadikan ya, dicatatkan tiang pelungguh sami sebagai amal soleh kita yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Silaq teberiuk tutup dengan teberiuk membaca doa kafaratul majlis dengan bacaan Subhanakallahumma rabbana wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.